Evo, pozdrav svima. Primijetili smo prije 2 dana ovu jednu recenziju ili kako se to kaže osvrt na naš video spot, pa smo mi odlučili napraviti recenziju na njegovu recenziju ili ti osvrt na osvrt. Čovjek se inače zove Bran Majić, zapratite ga na YouTube kanalu, uglavnom radi osvrte na singlove i spotove metal muzike, ali zna otići i malo van tog žanra, zato što ga vjerovatno muziku voli i interesiraju ga i drugi žanrovi, pa je tako recenzirao i naš spot ili singl, pa ćemo mi sada recenzirati njegov osvrt, jer zašto ne bi. Ajmo sad pogledati kako je to izgledalo. Navodno su ljudi poslali ovaj video svugdje da se ispromovira, ali međutim, pošto je kontroverzan, kako se već to kaže, kontraverzan. Niko, sigurno ih neko naravno promovira, ali ovi mainstream mediji ih naravno nisu htjeli promovira. Evo, mali ispravak, znači nijedan glazbeni portal nas nije objavio, znači nijedan, znaš kad šalješ kao neki taj newsletter sa obavijesti, kao tipa Muzika HR, Sound Report, Glazba HR, šta god, znači nijedan. Objavili su nas lokalni portali, svi koji to smo uspjeli nekim vezama i poznanstvima, a niti jedan glazbeni, osim Muzika HR koji nas je stavio na onaj ispod pulta tamo, što je, ali od ovih nitko. Znači, ja ne znam ni da li je pravilo u biti da oni objavljuju nove singlove, ali vidim da druge objavljuju. Mislim, oni to ne moraju, ne trebaju, ali eto, poslali smo, ali za prošle singlove smo slali, manje više su nas objavili. Ne svi, ali od 5-6 portala 2 te objave, što je opet ali sad baš nitko. Znači, ni ovi ravno do dna mikser, ništa, niko ništa. Ali zato u Srbiji Muzik TV, to je, oni su nastavili na naslovnicu, oni nas baš vole, tako da. Niko, sigurno ih neko. Hvala njima. Promovira, ali ovi mainstream mediji ih naravno nisu htjeli promovira. A mainstream tako da radi se o bendu Takur, znači to je nastalo, prva verzija benda se zvala Šupak Takur i ja kao frontman sam Šupak Takur, to je naravno premetaljka od Tupak Šakur. A može tamo stiše! Dobro. I kad smo se malo uozbiljili i otvorili bend, onda kad smo počeli pričati s nekim ljudima koji su nam obećali malo pomoći u toj promociji i kad smo bili pred potpisivanjem ugovora sa diskografskom kućom, onda smo rekli, ali ne možete se zvati Šupak Takur, ne možete se zašto ne? Zato što vas ljudi neće kužiti tu foru, neće kužiti da je to premetaljka, i mislim da se to zove anagram, i pročitat će vas Šupak ili vas uopće neće htjeti pročitati jer će im biti neugodno. I kao, dobro, i šta sad? Kao, pa ne znam, možete se zvati samo Takur. Takur, evo vidiš, sad se zovem Takur. I ona čita tako, a da si napisao Šupak Takur, odmah bi znao kako ide, ne? A mi smo rekli, a možemo se onda zvati kao Takurčine ili Takurci. Znači, ne, bit ćete Takur, tako da jesmo band kao je Takur, ali kao moj alter ego je Šupak Takur. I pisma se zove Priča se po selu. I ništa, ja samo kliknija na Face i vidim nešto bi bilo nešto zanimljivo i vidit ćemo sad o čemu se radi, svakako zanimljiva šema, pa evo vam poslušati. To stari. Priča se po selu da si odan krade zeo, razne usluge i mišljenja pomažu ti zeo, ako ostavimo glasine i pustimo... Inače, kada smo snimali pjesmu, znači pala nam ideja jedan dan na snimanju neke druge pjesme u studiju i onda smo izašli van i neko je rekao priča se po selu, ja sam rekao, a da si odan HDZ-u i to, samo smo se pogledali i to je bilo to kao, već sam na večer imao neki tekst i onda sam drugi dan napravio kao neku tu osnovu tog bita, Porči ili ti Davorin Poropat, i onda sam došao kod njega snimati, ali sam taj dan izvadio zub. I sada obično kada koliko god da imaš zuba u ustima, navikneš držati zrak unutar zubala na taj način kako si navikao. Međutim, taj dan ja nisam, znači sam došao snimati te versove i refren, nisam mogao zadržati zrak zato što sam imao tu jednu, to je tu negdje gdje je prolazilo van to
i kad sam ja to snimio, sam rekao, ne, moram doći to ponovo snimiti, jer je sve bilo onako grgljavo. Onda sam došao ponovo i kad sam se već navikao na novi postav zuba, onda sam drugi puta snimio, ali onda u međuvremenu smo nešto kao razmišljali, a nećemo baš po HDZ-u, nego ćemo kao KDZ-u i sad kad to mi predstavimo van, onda će nas pitati, pa zašto vi tako? Mi ćemo reći, ma ne, pa nije to HDZ, to je HDZ je univerzalna kao, ali ako si vi mislite da je to baš HDZ, da je KDZ, to je čisto vaša interpretacija. I međutim, kada sam snimio refren ponovo na način priča se po selu da si odan KDZ-u na refrenima, nije nam bilo dobro. Znači nije bilo onako žestoko, bijesno, grgljavo, krvavo kao što je bilo bez tog zuba i onda smo ostavili, rekli do. Ali smo ovaj prvi KDZ-u smo ostavili tako kako je. Dakle, u versu je KDZ, a refren je originalni bez zuba. Odlično. Ovo volim video, ovakvih stvari treba više, to je to. Dobar džir. Mislim, zamisli sada HDZ angažira ovaj band da svira na njihovim domjencima. To se vjerojatno neće dogoditi nikada. Niti ovi drugi. Bas mi je ovdje ludilo. Mislim, sve je super. Ali bas linije su mi odlične. Malo sintetike, malo prirodnog basa, top. Bar ja mislim da ima sintetike. Dakle, spoj znači, prirodnog basa i nakon toga kljavama, one duboki sa efektom hvala, što primjećuješ detalje. Evo, toliko se igramo odnosno najviše Davorin Poropa, tako neke sitne detalje i onda nas silno veseli kad to neko skuži i prepozna, tako da hvala ti, jer to nam puno znači. Basa top. Bar ja mislim da ima sintetike. Ima. To je to. Ne, vrhunski. Bravo ekipa, ludilo. Ovaj riff inače mi zovemo zli riff. Groovy, ono, fucking funk, rock, metal. Pa, žanrovski možda, da. Ovaj dio mi je ludilo, ovaj clean. Je, da. Jedino da nemaju svi ovaj masku. Bila je to ideja i onda smo kao, koje ćemo isprintat maske, kao dobro, treba znači 4 maske, kao imamo Plenkovića i kao koga još, ko je još, kao Panjonjo ili ti Jandroković i ko još. Znači svi u međuvremenu su iz te vlade većina dala, skoro svi su dali otkaz, znači više nisu aktuelni. Ali ni nema nekih poznatih HDZ-ovaca, znaš kako je neka bio Ivić, Pašalić, pa Šeks, pa Hebrang, pa ti si imao cijelu reprezentaciju likova koji su svi prepoznavali. Ti danas imaš toga Plenkovića i eventualno tog Njonju koji se uvlačio dupe svima, ti nemaš nikog. Mogli smo napraviti Plenkovića, mogli smo napraviti Jandrokovića i koga još? Koga još da mi stavimo? Evo, koga još? Nema. Tako da, eto, 3 puta Plenković i to je to. Eto ljudi, band se zove Takur,
Takor band! Takur. Tako da bacite oko, pretplatite se. Nije heavy stuff, bar je ok, metal. Top. Eno i Mercedes je tu. Top, ej. Pa hvala ti, pa možda se još negdje sretnemo i vidimo i popijemo pivu. Valjda će na proljeće krenuti ti naši neki koncerti i album. Tako da se negdje vidimo i čujemo. Hvala ti. Ćao.